Bonjour ou bonsoir tout le monde. Aujourd'hui, j'ai voulu faire quelque chose un peu différent parce que j'ai réalisé que je n'ai jamais fait une vidéo en français, mais je n'ai aucune confiance à faire un roleplay en français. Alors, nous allons lire des poèmes ensemble et j'espère que vous les aimeriez. Nuit de printemps par François-René de Chateaubriand. Le ciel est pur, la lune est sans nuage. Déjà la nuit au calice de fleurs verse la perle et l'ombre de ses pleurs. Aucun zéphyr n'agite le feuillage. Sous un berceau, tranquillement assis, où le lilas flotte et pend sur ma tête, je sens couler mes pensées réfléchies dans les parfums que la nature est prête. Des bois dont l'ombre, en ses prés blanchissants, avec lenteur se dessine et repose. Deux rossignols, jaloux de leurs accents, font tour à tour réveiller le printemps qui sommeillait sous ses touffes de roses. Mélodieux, solitaire secret, jusqu'à mon cœur vous portez votre paix. Des prés aussi traversent le silence, chantant au loin, vers ses riants séjours, la voix du chien qui gronde éveille autour de l'humble toit qui habite l'innocence. Mais quoi, déjà belle nuit, je te perds. Parmi les cieux à l'horaire entrouvert, Phébé n'a plus que des clartés mourantes, et le zéphyr, en rasant le verger, de l'Orient avec un bruit léger, se vient poser sur ses tiges tremblantes. Le soir au bord de la mer. François-René de Chateaubriand. Les bois épais, les cirtements nus, mêlent leurs bords dans les ombres chenues. En scintillant dans le zénith azur, on voit percer l'étoile solitaire. À l'Occident, séparé de la terre, l'écueil blanchit sous un horizon pur, tandis qu'au nord, sur les mers cristallines, flotte la nuit en vapeur purpurine. D'un carmin vif, les monts sont dessinés. Du vent du soir se meurt la voix plaintive, et mollement, l'un à l'autre enchaînés, les flots calmés expirent sur la rive. Tout est grandeur, pompe, mystère, amour. Et la nature, au dernier feu du jour, avec ses monts, ses forêts magnifiques, son pan sublime et son antre éternel, s'élève ainsi qu'un temple solennel, resplendissant de ses beautés antiques. Le sanctuaire où le Dieu s'introduit semble voilé par une sainte nuit, mais dans les airs la coupole ardie, des arts divins, gracieuse harmonie, offrant contour peint des fraîches couleurs, de l'arc-en-ciel, de l'horreur et des fleurs. Le coucher du soleil. Gérard de Nerval. Quand le soleil du soir parcourt les Tuileries et jette l'incendie aux vitres du château, je suis la grande allée et ces 2 pièces d'eau, tout plongé dans mes rêveries. Et de là, mes amis, c'est un coup d'œil fort beau de voir, lorsqu'alentour la nuit répand son voile, le coucher du soleil, riche et mouvant tableau, encadré dans l'arc de l'étoile. Portrait. Louise de Villemorin. Ta chère dame mêlée, chevelure émêlée, ton pied courant l'attend, ton ombre qui s'étend, et murmure à matin, ton verre regarde au trou, le triste choix de l'univers. Voilà, c'est ton portrait, c'est ainsi que tu es. Je veux te l'écrire pour que la nuit venue, tu puisses croire et dire que je t'ai bien connu. Le navire mystique, un tonnerre d'eau. Il ne sera perdu le navire archique, aux mers où baigneront mes rêves éperdus, et ces immenses mains se seront confondues dans les bruyants d'un ciel de Bible et de cantiques. Et ce ne sera pas la grecque bucolique qui doucement jouera parmi les arbres nus, et le navire sain n'aurait jamais vendu la très rare denrée aux pays exotiques. Il ne sait pas les feux des arbres de la terre, il ne connaît que Dieu, et sans fin, solitaire, il sépare les flots glorieux de l'infini. Le bout de son beau pré plonge dans le mystère,
Au point de ses mains tremblent toutes les nuits, leur chant mystique et pur de l'étoile polaire. Un peu de musique, jamais nouveau. Une musique amoureuse sous les doigts d'un guitariste s'est éveillée, un peu triste, avec la brise peureuse. Et sous la feuillée ombreuse, où le jour mourant résiste, tourne, se lasse et persiste, une valse langoureuse. On sent dans l'air qui s'effondre, son âme en extase fondre, parmi la vapeur rose. De la nuit délicieuse, monte cette blonde chose, la lune silencieuse. Et pour finir, nous avons un tout petit poème. Dans le ciel mauve, par Louise de Vilmorin. Dans le ciel mauve, la lune est ronde, c'est une blonde, mais elle est chauve.